Ib zoo nrog xwb. Puas mus nrog tham na? Puas mus? Koj puas txawj lug a? Txawj yuav ob nyuag lo thiab hais coj koob. Hais mas coj koob nyob. Yog hais tau ntawd mas zoo a, peb yog tib luag. Ib tsam neb mus saib ces tsam no los ib ob peb, ib ob peb ces mus xwb. Ib ob peb, ha ha ha, ib ob peb. Ua ntej tau kam qhov no xwb yom. Ib ob peb. Ua, cov neeg tsis koj yog nam pog mab no, kuv thiaj hais lus mab rau koj lawm, koj yog Hmoob na los. Nyob kiag tom sab xis no na, los sab laug no, sab xis los sab laug lawm tas li. Tiam sis tau koj tas. Tsheej. Tsis muaj dab rau ncaws tog ti no xwb no yom. Thaij ntxwg tuaj tuaj. Ob ncaj Hmoob npaj noj neb tuaj khawb kuv. Cas tuaj lam tuaj khawb. Tuaj sib nraug. Ua tsi li ntawd. Sib nraug. Txaus kawg na. Txaus tag kis ces rov qab mus ntag ces tsis tau tuaj pom li na. Sab thiab yog. Ua sab xus. Ces ob yog no a. Tsaus ntuj hnub no me raug dab tsov. Ib, ob, peb. Txov lus. Ib, ob, peb. Ib, ob, peb. Ub, ntau tau. Twb yog ub txiv twb kom ub tuaj khawb ntau kiag peb twb siv siv pem tsev twb yog es xuas cov kab tsheb no ntau xwb. Koj saib rab no twb yog thiab. Kab tsheb khov. Ua deb. Ua deb tiag os. Ib, ob, peb. Me taub luag pum me lub taub hau tsawv pais rau ntxhw. Ib, ob. Xwb los pab qhia mog. Tau lawm yog li, qhov xeeb tej me lev niam khav pom. Yog lawm yog, kawm tau yog, yuav mus yuav noj tsis zoo ntawd lawm ntawd. Kuv thaij ntxhw hais qhov, zoo nkaus kuv sawv los kuv tsis sawv li. Neb tsis tau sawv. Siab tshaj li no, txoj siab tiag. Ces cov qhov nws cem koj, cov qhov ntawd koj. Ces koj, ces koj. Tua twb pom qab. Nyob zoo los.